Impanuro batanze umuntu yakira neza, mugabo icyo twebwe twoshimikirako ni uko kwiyunga kw'imigambwe ntibihagaze ku banywanyi. Isambuka ry'imigambwe ni umugambi w'intwaro ya CNDD-FDD. Urabona, twebwe muri Uprona twaratsinze urubanza muri sentare ntahinyuzwa y'i Burundi. Urwo rubanza baranka ko rukurikizwa, turaja muri sentare y'akarere ya Arusha, turarutsinda, baranka ko rukurikizwa. Urumva, kwiyunga ko k'umugambwe w'abadasigana Uprona ntiguhagaze ku nzego, guhagaze cyane ku gushaka k'ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Nibwo bwadusambuye, nibwo buguma butubuza gukora. Nta handi ikibazo gihagaze, naho nyene. Niyumvira yuko no mu yindi migambwe nka FNL ari aho bihagaze. Ugushaka gusubiza inyuma imigambwe, gushaka yuko amatora atojamwo bose, ni ubutegetsi buriko burabikora. Nico gituma rero ku kamo bariko baradutera, bobo bagize amahirwe, ubutegetsi burabakundira, n'ahandi biva ku butegetsi. Ndabivuge, ndabisubire: ubutegetsi, nko mu mugambwe w'abadasigana Uprona, twabasaba yuko bubahiriza ingingo zafashwe na sentare. Urumva, ingingo ifashwe na sentare ntayinyuzwa, ibibaye nk'itegeko. Nico gituma rero ubu aho ibintu bigeze, kubibasaba twabisabye kera, mugabo nta mwizero dufise yuko bazotindira babihinge. Umukuru w'igihugu atorwa ni n'amamanda amara, imyaka amara, n'ibintu ataho bihuriye. Uri kurendika ibwirijwe nshingiro, ibyo ni ibintu bibiri utategerezwa gufatanya. Kandi noneho ikindi gishasha novuga kitavugwa gushika ubu, ivyo byo kugira amamanda abiri biri mu ibwirizwa shingiro ryo mu mwaka wa 92, kandi iryo bwirizwa shingiro ryashyizweho hahejeje kuba ibiganiro bikomeye mu gihugu cose. Niho havuye ico ciyumviro. Harya Arusha yafashe icyiyumviro cyo mu ibwirizwa shingiro rya 92, hamwe bose, Abarundi bose bavuga bati: iyo imyaka 10 iheze, abategetsi baba barushe. Babibonera kuri Micombero, bakabibonera kuri Bagaza. Niho havuye iyo ngingo y'uko ataworenza imyaka 5 kabiri. Ibyo kenshi ntibabizi, byavuye mu ibwirizwa shingiro rya 92. N'ahandi nta mpari zategerezwa kubaho. Niyaba hariho abasoma neza ibwirizwa shingiro, bagasoma n'amasezerano y'Arusha, nta mpari zari zikwiye kubaho na gatoya. Hariho abavuga bati ico kibazo gishobora sentare y'ubugeni kwezi ibwirizwa shingiro. Mwebwe muhagaze hehe? None ubutungane bw'ubu wewe ubona bwigenga na gatoya? Raba ibi bihejeje kuba kuri Bob Rugurika, raba n'ibyagiye biraba, amabi yabaye ngaha mu Burundi bwose. Inzego z'ubutegetsi, inzego za sécurité publique, inzego z'igipolisi, inzego z'ubutungane, ibibi bikaba ntihagire na kimwe tubona, ubutungane ntibubikorereko. Ubutungane bw'u Burundi ntibwigenga. Nico gituma rero nta kizero dufise yuko sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro ifata ingingo itomoye.